Bitiyor günden gündü arayanı isteyiciler. Bütün tavallah arayanı isteyiciler. Altıncı ay uvalata sakakalındarına altıncı ay bolar. Kotay ayı ye ümitnen eğerde bollun. Bilegin altıncı ay 13 günütten 17 günü kadılığı kayda kalan bolarım bilsiyek bit. Ol kurduk. Dökuskaya kovarakka. Sarsın temperatura tüyünün ağız gradı stımlı, günün 2 gradı stımlı, atop turunika 11 gradı stımlı, 16 gradı stımlı. Ulaqan ime sönü tağı günler balalar. Namga, temperatura hasın tüyünün 9 gradı stımlı, günün 3 gradı stımlı, atop turunika 11 gradı stımlı, günün 7 gradı stımlı. İme qara o günler turallar. Покровскайга температура хасын түйнен 6 градус тымны күнен 2 градус тымны, вторникка 10 күнен 5 градус тымны. Әмете басқаны күн күрақа ардағы. Элінеңірге маяға бұрғын ғын үшіліп чыға. Температура хасын түйнен 10 градус тымны күнен 3 градус тымны, вторникка 15-17 градус тымны. Әмел ған қары оқынныр тұралылар. Ытык көлгі онысын пауы, температура хасын түйінін 11-14 градус тымны болар, отоп торникі 16-16 градус тымны болар. Ме қарығы оқынна тұралылар. Аммаға, температура хасын түйінін 9 градус тымны, күнің 3 градус тымны, отоп торникі 13 градус тымны, 16 градус тымны, 49 қырағылыр. Ус маяға. Температура хасын түйінін 9 градус тымны, 3 градус тымны болар, вторникка 13-16 градус тымны болар. Мен оған қары оқ. Аны білуіңер ұлыстар бұтығыр. Білуге, үйәхе білуге, нүрбауын сұн тарға. Сарсын температура түйінін 6 күнігін 1 градус тымны болар, топ торникка 12-17 градус тымны болар. Бұл басқығаны оны бәнені күн қырақардағы. Аны мирнеге оны ленскайге. Температура хасын түйіні 7 градус тымны, күнігін 3 градус тымны, оптурнику 13-16 градус тымны. Оны де бүкіндерге мекірі қарадағы болар. Өлеуқым аға, температура хасын түйінің 6 градус тымны, күнігін 0 градус болар, оптурнику 11-14 градус тымны болар. Бұл бәнені күн қарадағы. Ана алданыңа оның ерін керегі. Температура хасын түйінің 11-15 градус тымны, оптурнику 14-17 градус тымны болар. Де бүкіндерге ме бартығар қарадағы күндер болалар. Кәбәйге оны жүгәнгі. Температура хасын түйінің 9 күнігін 5 градус тымны болар, оптурнику 12-16 градус тымны болар. Мен қары о күндер тұрадылар. Горнайға температура хасын түйінің 6 градус тымны, 4 градус тымны болар, топ торникі 13-19 градус тымны болар. Қары оқында тұралылар. Аны жаңы ғарыл ұстар бұтығар. Батағайға температура хасын түйінін 15 градус тымны, күнен 9 градус тымны, топ торникі 16-13 градус тымны. Мен оған қары суық. Батағай алытығар. Хасын температура түйінін 16 градус тымны, күнен 10 градус тымны, топ торникі сүйірбе 1-12 градус тымны. Самай тымны деп батағай алытығар болды, сүйірбе 1 градус тымны. Аны Верхоянскайга температура хасын түйінін 14-16 градус тымны болар, оптурнику 19-12 градус тымны болар. Әме қары оқында тұралылар. Ужаңы температура хасын түйінін 15 градус тымны, күнен 9 градус тымны, оптурнику 14-19 градус тымны. Оны бүкіндерге бартығыр, әме қарда оқында тұралылар. Жады қалымай өрі ұлыстар бұтығар. Үйе қалымаға температура хасын түйінін 10 градус тымны, күнігін 6 градус тымны, вторникі 10 градус тымны, 16 градус тымны. Оны бүкіндерге бартығар қарда күнінде тұралылар. Орта құламаға температура хасын түйіні 7 градус тымны, күнігін 1 градус тымны олар, вторникі 6 градус тымны, күнігін 4 градус тымны олар. Оны де бұл субота басқығыне күнінерге әме тоқта өлді ақпының қар кәлейік. Алығайға температура хасын түйінің 4 градус тымны, күнігін 0 градус, вторникі 7 градус тымны, 5 градус тымны. Оны субота күні мен қалың қар. Аны алдыра қаламаға температура хасын түйінің 2 градус тымны, күнігін 2 градус лас болар. Оны басқығыне 2 градус лас болар, вторникі түйінің 5 градус тымны, 4 градус болар. Оны бұл қара қардақ болыр, оны бұл қалама әгір ұстарға барларға ден сәрет еқынады. Бүгін сатсын үйін үлді олған манна тұл түйәрі тұрады, тоғы дейді қаймысқа бай ғылиен барын тұмынен, білеген түй үйә қалама, орты қалама, ұлыра қалама, метріға сүлбе, сөкіндіға сүлбе метрілді ақы күсті ақы тұл түйәрі тұрады, оның бұл қаден сәрінен. Аны
Алла яхага температура хасын түйіні 7 градусымны, 100 градусымны олар, тонника 7 градусымны, 6 градусымны олар, оны басқайны күніме қардақ болар. Эмек әңі, температура хасын түйіні 16 градусымны, күніме 16 градусымны олар, тонника 16, 19 градусымны олар. Әмен сөң үйті оқынны тұралылар. Мамаға температура хасын түйіні 14-16 градусымны, тонника 15-10 градусымны. Бүгіндергі бартығар қардақ күніне тұралылар. Абыйга температура хасын түйінің 11 градусымны, күні 6 градусымны, оптолнико 10 градусымны, 17 градусымны. Бүкіндерге ме бартығар қарда күнінет тұралылар. Анабырға температура хасын түйінің 15 градусымны, күні 9 градусымны, оптолнико 17, 12 градусымны олар. Өлеңі температура хасын түйінің 13-10 градусымны олар, оптолнико 17, 12 градусымны олар, қыраға қарда олар. Тексиге температура хасын түйінін 10 градусымны, күнігін 7 градусымны олар, топтонику 10-15 градусымны олар. Әмен бүгіндерге қарында күнінет тұралылар. Жанын республика дүгер бартығар, әте алыра ғылыматтан ұраты бартығар тұмны де сағаланын әрәдден, тонкістыққа кейлер кәмек кәділі, сарсын беға дебу, Бакуроп таңарауып болар, Бакуроп таңараттан олата, Хасынғаттан сағалан Николын ұй, Николынға ғымен сүйбе бір күні әділі, Оровны кеуіз сүйбе қонығы дикістық қонығын ағауыд. Оның жабу кеуіз сүйбе қонығы бары әтенге туыран күйеққа үттенерге дейін сорық тұрар. Жауынаттан қолабыра бейгі жабу ұрыққы дағыларда оны бұ алтынғы бітігі сөзді әлбі Алтыни бытыгар эти бокуроп таңара болла, он тол кенттен болла, она бу гатте күнүгер же эрүппей ден таңара керекте, аманы истайк таңара таңар кем, таңнар кем, он алтыни уадамагыттан сүйөнү кыңгылы хаты сагаланар, алтыни үй сүйбөс күнүгер, үй мога түйнө той ухуктамы болана, карда тыл түйөр тоңру сагаланар ден болар бетти. Оны торуққы ғыларғы ғылы бітті кәмдері бар тұмны, бітті кәмдері бар тұмны, ол күнді құлы түгінші 900 бейінің ғасылдаққа, сүйбе 5 градус кәті етімні әді жүрді бет. Онтан түгінші 900 тұғын сылдаққа 11 градус кәті етімні әді жүрді бет. Бұлырын бачаларға температура түйінің 7 градус тұмны әті, күнігін бола 4 градус тұмны. Құлауыра бейі бұлырынғы әтігіне әтігіне бұйыл арыйдағаны сылас бұл бұты беттен тәңіне құхып. Күмі тұғына сайынғы әтігіне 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 Оны түкіметігер әстейлер бараллар ол күнің барын қолабыру бөне делеға жүйе дейінде қанады пәдіні сәттін ұптурника ұлының науылған әстей ұқ, онан ке көңіл сүйден, сүйненің бәтін көрінен сөбі өтті. Оны түн алтынде 12 күніттен 19 күні өділі ұйбыт төрдіш шеперігер бадда, оны түн түміктүр түмеғар дейін, оны ол кәнет таттыме саңа үйінекті, бұ кемге туғы күніға жарға ол бұт керген тәнеқа сөп, ескен өскен растыны ачықтаған, аңында сыразыр ұны туғалақ дейін, қанығы баран пресен тегі тудыры табығаста қам дейін, тұмны ұны күттіп чәпдегілді табығаста дейін, Оны бүкенге бабулар орды күске әккен қаңын оғырыс қалғырын. Онан тыныр-тыныр барыта ұй тақсат түймектерді орды тұтылықта, оны сатан табат оғаннаға дұрувияны топсарыққа сөптен болар. Егонна жабу 15 қонықтан аптым көрері бір болақ бітіне бияқа қайында күн жыл күйтері біт еден. Олата екен елейіне әні көрі біт, мантығы өттен бұл бияғынша түйдінші бірген болар, барты алтыма бірген де самы үлдік болар, ол күнім өттен бұл барыллағын әрі бұхыттан кепсі біт. Ол күді қолы бірі кейін ұлыста бітігер білейін бұкалер неділіға. Тон білінген құлауты қатымын ері тұрар, ол күнді құлауыра күніскі температура 7 градусымны болар, түйінгіте болар, оңынтан тақсы градус болар, ол күнің баран бұл недеде бітегір үсі түйінгіте сүйірбеға тиен сөп, әтті күніскіте болу оңынша. Ол күнің баран де сүйбе түйе, сүйбе вестігілер қолған сиклон бұлыт, кісіз бұлыт кілері тұрар, оның ұлған қар кілері тұрар, оның сөйлестен бедегінде бұл үйдегінен өлірі әрейдеді болу, Оғынық бар бат тұңыру олар. Білі-білі ол ұстарғар болар, білігіне месіла астырар дейінті қана, күніс көтті 0, түйінгіте болан, 5 градусы болан тұрар. Ол күнің бұрынтың бұқыларын недаған меті түйінгіттігір
Уан биесин градус полагдиа, күнүскүтө 10 градус, онна сүйбөт өкөй бүвескет эппитин бүдөлөккан сис бул келере турар, онна мелокан рейхим болары турар, онна мети бегат бланыны кытынады. Кебей жиган лустаргар бола билегини мети сыйетым ненерер, түнгөт түр бола 15-17 градус, күнүскүтө 10 градус тымды, онна теп сүйбөт өл сүйбөт бес елата келер сис бул патемия. Ahar var bakakinden gibi tarihe revet. Öyle yok medigi vallana bilgin hılas durur. Üstü de onu hılas durur. Bulanına panya nikallı volken teni metim niyer. Tüm niyem barını doluqtan onu bu keler panya neftonik sülbeske sülbetekosu salas temperaturu bulanı durur. Bu albınlı tıkkısı. Onun da bu tosoğru ulus bu bulur. Onun mi emiske tüm niyen emiske alıyan nek günler yıllar bu kete güteldiler. Верхянская гавала билин тым ненерер, оннан тан битен нек турар, окна мара күстях тым нек, энерге сүйлбөй сүйбөт өтү икеде, мана түнгө түгө сүйбөт чыгарадыз, күнүс күтө 15 градус болуга. Эми көндүгө болотун сыйы тым ненер, оннан мана милокан кардагын хоого нигенен түнгө түгө сүйбөт градус болор, күнүс күтө болот 15 градус катыйда. Уна авый мома калама юха калама аллара калама устар гараттан билген температура ме биттенник турар. Окынан баран деванды сен балайда турот. Келер сери дагы бидде. Тымны яган түнгө түр 15 сүлбе градус болот. Күнүскөте болот 14 10 градус болууга. Ондан тенте пипигуда циклон диме градус тарияна ага. Ана бир эле устар га бала билген ме түгө түгө такса турар. Онун улхан кар суук арай бу сүлбе сүлбе төтүгө кар келер болананар. Текси деген болдан билген температура 5-4 градус күндү болан турар. Ол кана мына бүгүн эмне деген чапеттен саглан эмес эмиске тамны яга. Уруй, уруй, уруй. Түм сүйүнү төрттөчү, терене локточчу. Уруй, уруй, уруй. Түм сүйүнү төрттөчү, терене локточчу. Даланна койду, даркын локтоқ, эң силек саналак, өрөй таланнак, саннагар саргылак, түгөр төлкөлөк, тоо солбоонно курсун сүрөктек, компоруй котойи беттек көрөн мишиггин. Дом. Чеген болун, чөл болун, аныңыз кефирге көрсө кадлы. Тоскол.